Tini pungo nai tukui phayai khobor mangkha je bwsaino saiklang phun je bono ang yaklai thangka buthani hingkai hatai saka phobjak hei sai thangpon. Belekhono wanama sinsa patimani mangpli kasoi phaikia tiprasa bosongo khorosan nukuni hamjak bwsa khoroni bumano baithani bwsaino buthari phobirika o patimong patika holong mutai village committee ni bisingo khobjak hajaribari kamio patimano regai sawi manka lai thangna salo bukuk jasmine debor mano kemai thangka hnei koktoma awai mani amchani lukuroktai naimathang bodolok nairutu khlaimani yagolobo manliya Piaba tini serang shaloke bukuk jasmine debor mani busaini khuktuino sawi manka bihikno buthani yaglai thangai thuijaka tei bihikni mangkthai hatai bolongo phobirka hnai yagolo naimathang bodol thangai rutugai phobjak jasmine debor mani mangkthai kari lakha tei kokthumna rinbuskango SDPU Prashankanti Tripura sawi khnaraka mangkthai postmortem khlaijangmani yagolono sawi manai bahake botharka tei forensic team bo phai investigation khlaijangnai hini saka Mia horo 9টা 9:30 সময়ও থানাও খবর সগিকা যে হলং মুতাই বিসি ni হাজারি বাড়ি বলে না হাজারি বাড়ি ni কাইসা বरै কাইজাক বলজাক বসামাংনি বুমা নগ নাইতুগি মায়া hangkai khobor manai thanani police phai naituka parani borok baya koi miliwoi hangkai horong kam bagai miawo tai naituk slabia hangkai haini hai tini phungo taisa parani borok bai police bai milino naituk laikha hangkai abri bisingo khobor mangkha je aje Jasmine Deborma bini boyos prai 27 bochor boni bri samangi tongo kaisa 10 bochor tai kaisa kai hangka besuk bochor jang khona serai besak khorongni 5.5 bochor hangkai boni je bwsai bokhai hangka ada কি নাম আছিল মিন্টু দেববর্মা বুফানি মংকাই লেট বিপিন দেববর্মা ও পারানি borok সংসার খাইমানি প্রায় 17 বছর কাকা হংকাই তিনি ফুঙ্গ নাইতুকুই ফাইয়াই খবর মাংখা যে বসাইনো সাইকলাং ফোন যে বনো আং yaglai thangka buthani hংকাই হাতাই সাকা ফবজাক হই সাই থাংপন হংকা আ খবরনো जों রগৈ নাইতুক লাইখা পুলিশ বাই পারানি borok miliwoi aboni pore ka oro phaiman phaika o jaga o je bufang kholobja khlaiei boni mathia kabai mangkha chengaro boni je rangchak mongol sutra tongmani mongol sutra chojak mangkha hingkai tabo executive magistrate phai sopai kasini bini bisakangno chengtabo kathino hakor ki khuiti saka hingkai hakor khuiti samani pore nukha boni totrao sukak jakmani tongo belam lamni rangtham tai bokhoro gugloga isa agat abo dabai dotok khatam tokha abo chengtabo saimia abo postmortem khlaijangnai hingkai chini mobile state forensic science laboratory team bu phai tongo scientifically jengabon investigate khlainai hingkai jototuk mangkha jeng je Mintu Deborma bomia no scooty ti khari thangka boni basa khorongni no boni bakari singni nogotoni klangai umor thine ni umor pray 27 hotoba 27 bochor kanai boni sara bono ki soibini sai butharin dabo abo to clear ongi thangka boni basa ne butharo karon oro awai bongkha ebong chini saki mangkha jeng je jara no saiklangkha je buthana yaglai thangkani saiklangkha mane tangoba bosai sara tai ke biya hingkai borok no mia yangbo tharok khurna hai phaileka borok hingkai tharok bu khulaijak tongo pia thar khurpano borok na tharok borok ti saitlang yaku ang kaglai phan thanai ang kone ke tongna gosia rong number khayo manu samari ang so jokhom de jungno ton ka khable hingkai no himle bolongo bolnai ni ang robo ranai nung bolnai tu robo bedak tunani ibo bongni bagani ko ngakai busala no ani busa jokhai dibor khek bo nogo sogolia du ngai mu ani busa mari khai dibor kheka de ngai a biangti khai thangai u bina bon gati khaye busa rongna hindi babu song ni nana bai toni nani hindi tiar khaji he sot kani woi tiar khaye bait kari tlangai sairing ni দুইটা সময় লগো তো 3:30 সাড়ে 3টা